malevinga Yona vai toto amale pese Ia leo tele
I le soafa le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Ia whātasi le ri ma outou. O le amo o te ia mo whaka mo ia whio.
lo kako wari whaono i lunga ngo whanga lilo. O ke whaklo wak fo i lea fio le kua insa pa ia le aing sa mek sa keko. Ia i au osi kaulanga. Whaklo wak pa ia sa mua poko i le ia fiafi. Mai ai le kai samsama o kui mangu o pa ia fili ma pule ku. Malu le usonga ku mua ma pule ku au mala kaua ingar kai ma le waa fonki. Kai ngange foi fo mai ku langi sa ole msa la mua ma le lau ngingu sa lua ka mal mangu kele ma ko ole fale ula. Kai ngange foi le pa ia o ai ngalua wale fio al pia mal ko iwa. Maria suai melangi malo ka malangi. Mau puya ki o ku mua. Kulai aku melanga whalo alo. Mea lau le whai masui o ainga lua mako ki whawhelo ai akuai. Ia wa fionga pa kele pule kako kanga luenga. Ia le ngaka i lea. Whara mwhara, ia ka te fwoi la fionga ki a konga. Whawhelo ai aku le pa ia maulunga o le maru ka pa ngei o le kua. Malu mako a nganga whalo alo, whawkai. O te sau ina le tino maliu o Luisa, Silia Sione i le vai. E whamanatu ai lona baptisonga ua whai mai ai la apostolo Paulo, o i tātou nei uma na baptisoina ia ke riso Iesu, na baptisoina i tātou i lona maliu. Ua tatanu whātasi ai tātou ma ia i le baptisonga i lona maliu, na ia tātou sa vali le ola toe fuataina. Pei ona toe whaatuina mai o ke riso na ewe oti, i le malu o le tamā. A wā whai ua whātasi i tātou i le whaatusa i lona maliu, e whāpe foi i tātou i lona toi tū mai. O le viinga le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Whau lava, amen. O le viinga le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. E alo le viinga saila matanga e whape foi o na kone i maso. O le viinga le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. E alo le viinga saila matanga e whape foi o na kone i maso. Whau lava, amen. Ia tātou tatalo, le alie, whaafonga maia i la mātou tatalo, o le whaatuina o lo walo mai na iwe oti, na e whaavaina ai lo mātou whaatuatua. Ia mausali foi lo mātou whaamoe moe, multina ia Luisa Silia Sione. Ia whatasia o ia ma ke riso toi tū. O la mātou o lenga le ala atu lo mātou li Jesu ke riso lo walo, o le soifua ma pule whatasi ma lo afio le mafutanga ma le nganga pa ia. O le atua e tasi e whaavavau lava. Amen. Alala mai lalo whame mole. O le polapolanga, ma le susi al perfesa Isaia. Au le ne, o lo whapea o le whitalai mai o le li, o le na whaia oe, Iakob oe, ma na whaia oe, Israele e oe. Awa le fefe, awa o o whaatawina oe, o o wala awina oe, I lau la wei hoa, e whaia oe mo. A e supoi atu le vai, o te ate oe. A e supoi atu vai tafe, e le lo fia ai oe. A e savale ta sono le afi, e le muai oe. E le susunuina foi oe, I le mumu o le afi. Awa o au,
o le ali'i no wasua, o le paia o Israel, lo whaula. Nā u awasua ai kupiso, e whai mo Soriola, o ai Siope, Masepa, e sui ai oe. O le upu a le ali'i. Lea tuai pakai. Ia whata sireri ma oto. Ia whata sireri ma oto. Ore fora furanga mare velia pai a Ioane. Aua le atu vale o toloto. Ia o tō whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai fōi, ia te atu. E tele mero no whai le maota o lukta mā. Ana le ai. O whai atu ia te o tō. O te aru atu e sāui se mea e no whai o tō. A whai fōi o te aru no sāui se mea e no whai o tō. O te tō sāui. O te talia fwoi o tau, ia whātasi mā. Ina ia iai o tau le mea o te iaia. Ua o tau lo fwoi le ana i le mea o te aru iai. Whai mai toba ia te ia. Le ali ie, mā tau te le loa le mea e te mani watu iai. Mā tau te mawhaia whapewhea o nei loa o le ala. O au nei le ala, ma le ukumoni, ma le ola. E le watu lava se tasi utama, e a le ui mai i a tea. O le tala le li. Vale o tau loto. O pōwha pe nei, o pōta te whaalongo ma mai mo atu, i le tala anga o si tina, i le tō mafutanga. To te o mai e whailoa mai ei tangata sa le māsani, pe sa le iloa te tina, i mea le lei sa ia whaia mō o tau. O le winga ngā o le family service, inga ia tō o mai, e a mai tō talo ma talo sanga, ma whailoa mai, ngaruenga le lei o le tinare nei. O le senga mai isi mea po e whangare a mai ngi luma a whaila ko mori mau, ia waalo a ia ma ia, ia e roa kuare pero kankai. Ai ka ke roa whai tina ia o le tina whai, rai roa whai lango ka ko o maru uru le mea. O maru uru i afi afi o whai whai singa, o mai whai singa ngaka le furu. Le na o lingei po. Ia tātou whaafonga ma whaalongo atu i mori mau o a inga, ma wō, ina ia mawhana i tātou le whanoa noa nei vai tei. Ia tātou i roa le anga le lei ma le ngā lofa o le ngā luenga o le tina. O le tātou talo fwoi rā lea le tuina atu i le atua ia whai loa atu wei le lei o le tina. E le whai tātou tasi, e le whai ngai tū mai luma ese o rau au le lei. Ese lo mai, se longa fai atu lesi tangata yate oe, ese lo lele. Lea la kato fai lo atu e le atu e tātou talo sauman la tō pole nei, o le lei o le tātou tina, o le lei la wha soa, la whai hainga,
whai mawhutanga, whai wō. Tato ai oi atu le mulatua ina ia maua sanga nofoanga I mālo o le langa, I paradaiso. Nē rare whai loa atu I la tō o tapena tātou moni mau neipo. Whai loa atu mea le lei o le tina. A whaalonga atu fwoi wa mga whai mailisi tangata I lau tala le toi whia whai atu e. Ia toi te tau tala si whai si teimi. Pēlu awa normal matua. Ai se koe ngā mea whungare e maari e mua. E re koe maari e pe wha mua. So we understand that tonight is for family service. Where we come to hear the beauty of the service that Silia has done in your families, in her friends, her workplaces, wherever she's met. It is through your eyes that that the Lord gets to see what she has done on this earth. But it is also a testament to the children, to the family. If you guys understood that every time we saw you, it was always with your mom and always making sure that she was looked after. That shows us that she did the same to you. That shows that she gave without holds. She gave totally. She didn't want anything back. She just made sure everyone was okay. Lea la mo ne afiafi o te walau atu I la tō o lau ta pēngata tō mori mau. Ia, whai whonga koi ia o e maru ru. E whaere le karangal pālangi short and sweet. Umi fo ia e loa kuapi pero kangaka ia. But this is for nights where we hear the beauty of the life of Silia. Because it comforts each and every one of us knowing that she touched someone's story, touched someone's heart, that you didn't know of. These are stories that continue to give us hope that we know that she is going to be in a better place. Lea la te walawatu ma whanualo, tātou mori mau mua, ia alo teimile nei, tātou whafonga atu e fo I a inga, a e se si la umo whaino atu, no, sama si awa, sama si awa. O ere pule sa maanga pe. Yes. Nea la tātou whafonga I mori mau o a inga, ma wō a Silia. Ina ia tātou I rōna ngara leimana alo whalunga tua. Ina ia o ngā I tātou ta talo mo le anganga mo Silia. Ina ia moa sanga no whaanga I mālo e langa. Era tua kia tunu whionga. Porquito? Mal pele ai kulea o le fio le uskaulanga. Ia. O kula yaku. Kako wa ingo le a te ngai mamuri mau yang au ko whapong. Sanguanga pakele. Short and sweet. O le aku le vangoa. O le mori mau. Ngā kuaku ngā le kolu a minguke I wha minguke. Ai wha malulu aku kako wa ingo. A whai ke sila e ro I ailo suafa I kongo le kako. E whingalo malie. Fingal mali o po kalame o fai o kako kama fale nga ia fa piel fanga ia le mai ka wa ko faka ko mul maulo nge pu ka ko fiaf ia malo walo vala waku to yo le kalesia waku le avangoi ka ko kalesia wase mul mau ko yo ka ko kinga ya Silia mal fa lo lava Faftai mo le avanoa. Le whaiel mo le maue mo mua o lau whātulo. Le fio whaalilo Iesu ke riso I lona fio anga paia.
Fatalo fatfoi ia fionga le tu ai sa papel ia fionga le kia te akono. Fatalo fatfoi le paia ma le malu au fia le ne yaso. Tato te moli tar sanga mo le uso ia Silia. Mua ai le i matou fai au lotu ma Silia. Fia o fauenga mua matou mafuta. E rasani la le fai au lotu mai le fai le ina la mata fale. Ai ua matou masani a Silia. O Silia, wa e masangi fai me a po suenga tupe, po siva le au lotu. Ia e o maia ia Silia ma le ainga e support le au lotu. O Silia, o le tangata e fia i le awa. Ia o aso hoi ia, o mawhaila la whaia whaonga le awa i lalo le horo. Sa war tangata ia malana ia awa e fia ai. O Silia la, fia e siva, e pese, e le whātua o ia le fia o Silia. E fia lava ia so se mea, e o lava, ina ua unfale mai le mata fale a whauenga ma Silia. O Silia lava lea mauna, ia lava ia winga, mai le amatanga, se ia o mai lava i le taimi ua mātou whaamawai ai. O Silia, e le whailonga e Silia stangata. Fia Silia, tangata matua, e o lava i whana witi. Talu o le mātou mafuta ma Silia. Te le whaalongo whai Silia pe mui Silia e ita se tangata. E fia lava ia, a o lana ia lava lea maasani, o le pese, siva ma fia. Silia e pei e whaaluma. O ana ia lava la me whai e le whaatua o ia lana fia. Ia o se mōni mau pupu lea mo le uso ia Silia. Tau ina ia manuia lana whai ngā malanga. So i fua mai ia manuia. Afkai pai o le kalesia mo le mau. E kulava la wako mal whaalalo. Le so ia mika i o le kuanga ngina kua leo Silia. Mal whaalalo lava. Ya, aftai mo le avanoa. Kai mi mua le wo ku si me fa pe. A le akam fai pe la ngai fai kan ma fukanga. Ke lo ko ke lo sila fia wa. Lo vingoa nawen Chanel. On ma fuanga o lo Hawaii le ainga le. Silia o long kwangi long ko finga fili fola lo ma fo pa senga lo ma fo o le ale winga ma kom sa mo se avam fia pule ma ke awai ko le ainga le o le ale o la ia la u kaukala o la kaukala la ba il ma ko nga ma ko ainga ma ko ma kanga ma Silia o le uso ya kia wa finga e o mika leskanyu o kasi amako mako wale ainga kas kau kalan mako mafkanga ngo bo o ko ngole ngai ngo lu fale le ainga ngai le afei au bal fik levan mako mafkanga ola u mako mafkanga ma Silia ele kele sa kau kalai i si uso o mika mong kwa fa finga sa moa a kala lava ia il mako mafukanga ia ma Silia mawai o se mafukanga mafangfanga
peia o le uso. Sa ai le pei o isi ainga a ngofkanget kanga kalai o le whainga kanga ngapi o le whainga kolonga. Awa le aida o le makua pele o au number 1 kongol makou a mafkanga makou lava ai Silia ele kele upo e whamkala ai kako mafkanga o a fuangi au se au keidoa le ai mosop se le mako mafkanga mi Silia keidoa o e alu fia fia ele kako mafkanga ia manguia lau malanga paikaria vai papa makamaki ako e alu ko isang whanua le malu sia o ia malfalo alo lapa ka fio lai sele mangai au o le short lava masui fa malu wak onga wak kasial kanga ka wapa ui ka ko po kalami le vangwa ya seli ia o so io kinga o Silia ia mo fa lo o mire o lo mo pake Alo. Mua lama o. Sa kulo ile pa ia. Ole kino pa ia Yesu olo o mafia non tapena tulu. Tai foi mo la o fioma. A tele mo le amano o le nei lo mtsu. Fa ta no fa tu le pa ia man malo la silasi. O to o a fi mai ta mai a mo le mawina. O le yaso Silia. Ai o lo tu la ia. E fai aksina o moli maura titi lava mo Silia o Silia o le tama lo e uso ma ia tina Silia maha lo mato lo fata se nei Silia nei sila ma mari ni una matua o le mama tanga ma Silia se matanga ma fatafana. Ale vai Silia ya. E alu le aso o binga ke pai ki e sia vai ya o la no le sa wai. O vai aso mai aso palaile. O ke fa fe lo a Silia o le o lo ma kulimangu ai o foi Silia o ke uno mai lo ko mo le fale. E kasi ale mo fo en go fo mai e Silia de kai au aqua o nga ke sa wo go fo ai de aso aqua mai le kai au te ia o ile po fai malo o mal me ai ko sa ti dia ko sa fai e fo i ro go fo ale ba ke go fo ia go fo ia la e makal mo maka ia aka fo ia sainga de fai mai la ko kuka ia mama kalangoa ia i mea aia sai ngala fai mai o Silia foi angaka yang malu anga o fie e ai foi kaini e luki ai i fauso sonal fili kau kala mai a Silia ia kia e fa soa mai a te au
Mea uma mako ai ngai whaasoa ma Silia ke lei loa i isi o mako pe whaasoa i Silia awa. E whaasoa mai a Silia i se mea o le mari e ai i sesi o mako ai. Onga o whaukua le ia i a Silia. E whaia i esa o whaukuanga i a Silia. E o musa whapale pali. Ia, nga uma foi leo nga aso koe ka laku i lesi aso. Ia, mo uma foi lei ko Silia. Ia, arua ia e whapia ngā leo wingo Silia. O ke mga kua o ia o se kangaka loko alofa. Ia, lofa i ka maiki, so si ka maikiki. Whangaua mako whangau, e whai mai a Silia o anga whangau uma ka maiki. O le mea foi ngai ala ingala laka i foka maiki i le whale o Silia ma whauenga. Onga o le ruku alofa. I le whakua o ia runga alofa i ka maiki. E whaasala lau runga alofa. Whangau a mako whangau. Ia. O ngisi foi o kaini. Ia. Au sau foi po. Po le ase mea o konga ki ai runga ma whauwhau. O saula ia. E aku ia o sumai se pese a kasiva. Ia ngā kā mai leo le pese inung o le awhanga leo o le kiwi. Ia ai maa se siva aku i lalo ma Silia. E se apaya kanga kai e le ke awa le insi o kukongo le whali ngā maa ua le ma ke siva i kukongo le whali. Ia, uma foi leo si ngā mea. Ia pei o minga whaangano ngā kanga o Silia ia kia o ke kolosi ke le ia i si o kei. So se mea e ika ai. Ua kanga ko ke whaukua i ai o ngā vaivainga. E mai kai a Silia o ke whaukua i ai. Ia e whai a. I ua ngā li liuronga ma whau ma mana manama. Aku wa ai o e iai a le kai o le li. E le kai o le li le kangaka. Ia, o sia umoli maunga o leo ke whai o ka oku ia o ko e kukua whapia ai. Ka kauma o ka konga o ia ka uma ngai ko kongo le manumar. Le se singa ke le ilo ia Silia. Mo ka kai ko ama e whai ngā luenga. Ioi. Whai ngā luenga Silia anga le ma ia Silia i le ngofo mananga ngā luenga. Ia o sia mo li mau pupu lea ine ei kukura. Manu ia kako afia, kai la pakeni. Ua whai lawa si o wala kiki o lau mo. Mai kapula ang whakapula inga. O le ko kele i o kele mwhaingo whaikau kele o kasena Silia. Ai kai wo piki ai e Silia. Ko lua whai po sau whaisanga mon mau. E avea ile ia masui o kasena Silia. Malawak whapupu. Whaftai mo le ama noa. Ai, le amataina la o mori mau. O te wala awa tu i o kasens o mare mau te awai. Mai Australia o Samoa i nei. Awhiwhi o mai se i... Awhi o mai. Whawawe wawe o e alo li tatou taimi. Au ngā solo mai leo vaenga ia. Mua mona o whatu lau le awhi o Yesu ilo nā whio anga pa ia. Le Eucharistia. Ia la, la. Ele umi se matou mau. O te au mai ale foi upo le tus. Amu ia e osi.
e ola pea. Foi mai foi upo le atunu. E ngase toa, ai ola pule. Avea lea na umoli mau. Avea uma sui o i mātou nei. O whanau a uso, e uso mātou tina. O mātou tina, matuangane o mātou tina, e iei mātou uma nei. O lea ua mawale a manoa, e whai ese mātou moli mau. O Silia, o mātou o cousins, e le ta ua mātou o ni cousins, e ta o uso. Ai se a, na mātou tutupu whaatasi, na mātou whiola whaatasi, mātou mā futa whaatasi. Pato a mātou mā ape ape neia, ina ua o mātou mātutua, ma mātou malanga mai whafu, a wale sa ilinga o mātou ainga. Tasi ale mea o te tau ave mo Silia. O se tanga se whinau. A whinau Silia se mea. E te tau ana mautu. A o le whinau lea. E le whinau i se mea e to ilalo ai. A o se mea e manu malo ai. Vi ia lea tua i nei winga. Whaaftai. Inga fo isa ia whaia, whaasa ita inga mo i mātou. Mātou sawa wali ai. Ua le ai masesi e le o sila fia. Lea ua whiola ia mātou whaana. O ni tamaiti e tutupu mai. Tu lou le malu malo le atua ma le awhio a whionga. Le awo saulanga e peina whaana se manawa i tas. Tu tusa uma tangata uma. E le whainonga tangata. O winga ia teine lea. Pe ana o whai atu o mātou ele ta ua o ni cousins. O le ausu. Whaaftai Silia lau whaatata inga. Au mai rau whaatou tuanga o le a mātou sa wawali. Au a fo e te popole lau whaatata. Mātou maalus. Mātou te tau mawhaiwa aia o whaanau. Ai vaise. O whaanau au whaanau. O le pele le ai no manganga. Ma le whaalo aloa, whaaftai. Sorry, I got over from near Fiafi. E ngai ka wari e pata e le bus lady. Ai ku mai whawhaka ka kusi pasi ke o tauto ka wale ngā ni kai ko whio whare. Ia a whewhairo a po le KWD 116. No bingo? No. GBR 554. JUT 921. And KZJ 916. A whalonga po license plate alo ka wale ka mole si move up with sipi ko lo le ko passing ngai pa ke ko ka vai ko mo na fa ka ka mai fa fusi ka ma si ya ko ka va ke e o to ke la ko ko fia fia na ga le pa fa no o bori mauio mai bon ko ka ro ka Pa mole pa yo ka ko malngei al mal ka pa yo le kua u ka ngia mai le saunga ka ko ka ma palenga. Lea waka wakule nampa plate o Lusa. A whai o Lusa lea, ia. O ki koe whamul mule aku. Whai singa i o inga i mai. Mau fu inga ku pepe a kusi lau sala. Ma lo, whawkai mon ngea fiaf. Kai le lawa pale. Wa, le la wakul kako whasolonga i alo mo. Ki ngā ngei. Ia e maisel whangau. Whangau. Ia. Dia ku aku lava ngoa.
Talofa lava, o lo ingoa o Raya. Before I start off my muli mau, I just want to say thank you everyone for coming tonight to celebrate our Nana's life. Standing here today is one of the hardest things we've had to do. Because how do you say goodbye to your number one supporter and our biggest fan? I am the oldest grandchild of Nana. Nana was blessed with 5 grandchildren and welcomed an added bonus of 5 grandchildren into her heart. To Nan, there was no difference. Each of us were loved, spoiled, prayed for, and treated the same. But somehow, Nana had a special way of making each of us feel important. Our Nan was full of life and always had the biggest smile for us. Her love for us was loud, joyful, and unconditional. One of the things I know we will miss the most about her is her live happy birthday performance. Every birthday without fail, we had a little tradition. We would go to Nan first thing in the morning, usually while she was still in bed, would have to wake her up, and before she was even fully awake, she would start singing happy birthday. Sometimes she hadn't even had a chance to get properly dressed yet, and that was just so typical of Nan. It was never about being perfect or prepared. It was about making sure we felt loved from the very first moment of our special day. Looking back now, those slightly chaotic, funny, and very real birthday mornings are some of our favorite memories. Her voice, her laughter, and the way she made each of us feel important is something no birthday card or phone call could ever replace. I will also never forget the moments where she would never stop talking about my salamo that I sang. Every single time, you would tell everyone how good it was. And no matter how many times you said it, it always made me smile. Nan's favorite in front of the family is Mika, Bole, and Huckleberry. But truth be told, it was Lynn, Kingston, and me. We were her big babies who would make her coffees and sneak her a Coke Zero when Siri wasn't around. The 3 of us went from helping her walk into the house when she was too drunk to walk by herself to taking her for walks at the park because her doctors told her to. Nan, on behalf of all your grandchildren, thank you from the bottom of our hearts for always sticking up for us when our parents were being mean. Thank you for all the money you gave us, for shouting us food whenever we were hungry, and for never hesitating to spoil us, even when you didn't have to. Thank you for the shouting at us every time we went out or did something wrong, because we know now it was only because you cared and wanted us to be safe. But most of all, thank you for your love. It was a love that made us feel protected, accepted, and deeply cherished every single day. Our hearts are broken, and we will forever miss you. We love you more than words could ever say. Manuia lo malanga nena. To end off our molimau, we would now like to end off with Nana's favorite car ride song.
first time we danced, and I knew as we swayed to the music and how to each other, I found in love with you. But I have this dance for the rest of my life. Would you be my partner every night when we're together? It feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Always remember that magic moment when I held you close to me. As we moved together, I knew forever you're all I'll ever need. Could I have this dance for the rest of my life? Would you be my partner every night when we're together? It feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Is Edu in the house, please? Tuale Marcelino. Before I start, can I just get everyone to please stand up? Everyone to please stand up. Just want everyone to give us a round of applause. Thank you very much. I told my mum that I'll get the whole congregation to stand up and give her a big round of applause before we start. So thank you, family. Momolava ona o whātunou le Eucharistia. Whātalo whātu fōi ma o whātulo atu i le loa whionga pātele. I whape fōi loa whionga le tiakono. Whātalo whātu fōi le paia ma le malu o le tātou sauninga le nea fiafi. Awa le sauninga whale ainga sumato tina. Ia o aue le sa muni mau. O saulunga i e usu sau pese ai se sivatu ia ngai o ke ia. Ia, pēno whai atu e le sa muni mau. Na o se leo le whawhetai e fia momoli atu mam. Whawhetai mo lau tau singa, o lau mote, o lau sasa, o lau whaton. Leo manu ia lau whanau. O tato wa ainga. O tei lo whionga pātele. A pe fwela whionga kono. A wale whionga
luenga sa whaia mo mātou tina. Whawhitai le pai o le kalesia, mo tātou pālisi mo talosanga mo lia, o sio mātou tina le aso mo le aso. On behalf of my family, I would like to sincerely thank each and every one of you for your prayers, love, support, and kind words for our mum during this difficult time. We have truly been comforted by so many phone calls, messages, visits, meals, acts of kindness shown to our family, especially to my dad. Most of all, we are deeply grateful for your prayers, knowing that so many people were praying for our mum, gave us strength, peace, and hope we needed the most. My last thank you is to my sisters, Silia, Lusia, and Lusia, Tima, and Angiva. On behalf of myself, I just want to say thank you for taking care of our mum. My mum has been sick for the last 3-4 years, and these were the hands that looked after our mum. So on behalf of myself and your brothers, I just want to say thank you. Before I go for the other than that, I just want to say thank you. Thank you for showing the love throughout the past week. To myself, my siblings, especially to Dad. And I just want to say God bless you all and for te lava. Ia, whaia umasui ona i au usoma tuangane mātutua. E whaia i sina moli mau si o matau tina. Ia, o Silia Sione matua lea. Ia, au Silia Sione lai titi le tu lai atu. Tātou whaimea whiawhiale nei po, tātou tali e. That's what our mum would have wanted. For a good time, never too serious, and down for just to have fun. So lighten up, everybody. Yeah, alua lo moli mau, Auckland. Get off, okay? Someone get off, okay? O le mātou tama, o lana iata leni o le siva whaleanganu. Al mātou tina, ho le masta o le siva pa social, pa paki, e se vave, ai wa umalau malai ola mal mako holea, wa umunga whapa ia lo ki ngā siva i lunga. Ia. Po ai so lo ki ngā ilang siva a. Yeah, ki mai spesiva ve seis pasiva vai ngai. I was Mom's doctor. That's what we like to call it. I was Mom's doctor. This is my staff, guys. Yeah. So this is nurse number 1, nurse number 2, and these are the people that pay the nurses and the doctors. O te iloa o te leo ai, e whaingaluenga le tamā, ai nofo le whale le tina. Ai le mātou whiola i te tonu o si o mātou ai, na whaingaluenga si o mātou tina, ai tsu i le mulipapanga si o mātou tamā i le whale. A olo i mātou asu whānau, ai le su e over time, Mum, o whakau o yesi o uio, whakau tō tike. Ao fo i loko kameki, Sunday school ka whaonga, Christmas, whatever the occasion was, e ka kauanga whakau i mako ufufou. Being the fashionista she was, being the kiau that she always wore the newest strip, she made sure we wore the newest strip. E se le sa i le malo si o si o mātou tina.
Po le ale le lava, ma le mai, e alu ai whainga luenga. E o foi pea ova foi simei pu, o social and social, e usua se o matutina i le ngaluenga. So tela o matua inga o lo silafia, o ma, e se le whai ki o si o matukuka maa. A ika ia dad, ke ia o whaalango aku, Pule, tai whoka vai. Pule, mai longo foa. E o i whainga mātou lana whanau, ua pe wale wali malawa. O ngai tini, rengi plen sese fo ia. Ia, ai whai, ia umna i o uso ia. Yang tama. But she supported and always showed up for us in everything we did, and was the loudest one. E alofa whapito i ana grandchildren, buys them anything they want, gives them money. Sometimes she would actually give them her card. We never touched our mom's card. O mam o se kangaka kaukal sao. Ai ka se kangaka. E alu sao a e kalango i le kangaka. Ma uma kuai malangaika. E ofo i kalangoanga i mako ainga. Our meiska, who she loved very much. E kalangoa sao, ma wha sao se mea, e wha le kongo. Even the hard, awkward conversations, she never shied away from them. And that's what she instilled in us. To speak up, to speak our truth, to share what's on our mind. I le mātalongoanga ma sioptina I le siaso. Ai whai maila na tala. O tō tele o tangata lainga kei lua. O ngā ia, e leo sika ngaka loko. Masi tangata e te talo. Alanga tala ia, e te talo leo leo au. Ngā o ia ma leo atua. Pai loa le wāwenga e leo atua, isi o mātou tina. My mom is a miracle, a living miracle. She was a living miracle. Lua tau sanga taluai, na iai mam le ICU. She had a cardiac arrest for 4 minutes. Aina toi whaafosia e lea tualan mālosi, e ofo I ana toi aso, o loo wa aia pea le whaatuatua, malana tali tunonga, I lea tua. O toi aso o mam, I le whale mai. E whatangi sima whaanono umal matoa inga. Ai le tangi mam, pe whaanonoa. Sa ia tala noa fia fia ia mātou. Ia whapea fu il matoa I ngā atoa. She was a fighter to the very end. She always said she would fight for us, for Dad, for her grandkids, so she could be with us for however long she wanted, or what God wanted. Aina I loa e mau, o lona taimi. So she made sure she talked with everyone, us kids, Dad, all the grandkids, all our Mexican families, even our visitors from the Ecclesia. The plan for your mom, Donaso. She planned everything, right from the big important details to the smallest details.
So my mom didn't want a PowerPoint, but she wanted a live. I'm a bit confused with that. So everyone wave to the live. She didn't want any t-shirts. She never wore t-shirts. For my mako, and on the 30th of July, 7:50 p.m., Mom peacefully left us to join God's eternal kingdom. Just want to quickly thank Mom's nurses, Peggy, Suzanne, and Emily, Ward 71, for looking after our mom for the past 3 to 4 years. Mom, mātou te tale tonu wa e malia lau loto il mātou tausinga ia oi. We love you forever and we miss you so much. Jesus be with Mommy. Mary be with Mommy. All our saints be with Mommy. And all our angels be with Mommy. Good night, Mom. Sleep with Mary and Jesus. And as she would always reply, always. Thank you. Koe ku mai kasi au kou au, moi mau maka ngofie. Ia lawa fionga pakele, ia ore kaunga foi leo si ui foi leo muli mau. Ale whangau ia mesi foi ole ngei a inga. Pavel kako po maa lofa afkai. Pau al moli mau faisi o sedi. Sei umaku ka ngai ang faile sala sedi. Ia eso ia. Ma lo fa kai ko skai. Wa foile. Ka ko kama fale nganga wa. Ma foi wa bela fala. Ia ere I fai uar ka ko sanginga. Ia ngai kai mea pala wa kwa mal fala lo. Fionga pakele. Ia nga ko ki akong. Ia ia kalesia ale ngak foi leo sa mo pok amae ar sa nginga fale aingo fio mako kinga ia kala awaku lalo le ho ia o mga sa ngia ka ko ainga ngalua ia ska ko wi vai vela mo mako fa lalo ka fkai yong pakel
tātou whaafonga atu I mori mau ia. Ia, nei masesi na whairo atu o tina ina pēa, o whairo atu e latu ngaruenga sa whai le wa ato to le tau tausinga, ma loia te o tau whanau, e mesi whaere a inga tina tausanga tele sa mai ei. Nea la o tātou tuina tuluma le atua, le anganga si tātou tina, o le tātou talu I no mausanga no fuanga I maro langi. Nea la o mai I tātou anga, angina, ia Ua mātou tuina atu lo mātou tinai o a au. Oi, e toi whātuina o ia I le aso ngataanga. Whātase mai lātou uma na maliliu o ia keriso, ma ola ai o ia whātasi ma keriso e whāwawau. Leali e, whāwhonga maia I la mātou tatalo. Ia tari le leia lo mātou uso, mātou tina I parataiso. Ia wha ma whana nei foi I la mātou I le whātuatua o mausali, mātou te whetaia I uma ia keriso, I le mafutanga ma loa fio, whātasi ma la mātou tina e whawawau. O la mātou tatalo le nei a la atu e keriso lo mātou ali I. Ia whātasi le li I ma o tou, ia luna te o toli whamanya na le atua I le soafolta maa, ma le alo, ma le anganga pa ia.
pese